Дийца везачохь дуккха а бала беза, шайн кхин хабар делахь, шайн лууш долу хӀума. Хьалха хилла жаваз ца хилла дуй шира? Милад. Тхайниг, тхо цига кхалхар делкъе дахча, йолхула цигахь йисина, тхан да могуш воцуш вара. И вардан тӀе а йиллина, тхо делкъе даха, йолхула хьарбашна хьагина, жаваз сафар кхин йолхула ма даяхьа. Ткъа хатта дезарш, чекхдели хатта, хьайна лаахь, кхин дийца хӀума делахь хьайга, хьехам белахь а, кхин дагадогӀуш хӀума делахь, дуьйцур ду-кх. Ваши, ахь ма элира хьан со вийна волуш вайшимма къамел деш, ахь ма элира, Шамил чу валина волуш тхо, коре гӀалтун гӀара валина, цхьана хи тӀехь ламаз деш гайна бо. ХӀорда тӀехь, вертий тесна ламаз деш. Дийца хьайна хаза хетта. ХӀунда дац? Информация, шуьгара лаций, муьлххачу лаций. ДегӀастахь, Шемал заманахь, и тӀаьхьа хилла хӀума ду. И Шемал заманахь, и тӀом беш хилла Шемал гӀазашца. Уггар дӀа гӀазкхичо лацарна ца вилла. И гӀазкхичо вилариг чу валина хилла, иштта коре хилла, и кор хӀорда чохь хӀорш хӀорш хилла, и цӀа. И кор хӀорде хьагӀор хилла. Ткъа неӀ Ӏуьйра ю, неӀаре хӀоьттина гӀара ю. ТӀаккха иза коре хилла шайн Ӏуьйра ламазана, иза коре хилла ара а вале, иза хӀорда тӀе, шайн вертий тасае, шайн Ӏуьйра ламаз деш хилла. ТӀаккха иза гӀара чу хьаьжча, чохь ца карош хилла, шайн хьакаме аьлла цо, Ӏуьйра шайн чохь карош ца. Шайн хаза тергам бе аьлла. Аьлла хилла цара. Юха тергам бича, иза коре хилла ара а ваьлла, тӀаккха хӀорда тӀехь вертий тесна ламаз деш карийна. Дера иштта-иштта хьал ду аьлла тӀаккха, иза гӀазкхичо, иза шен амале дийцина. Юха тӀе а кхайкхина, хьо иштта ву бахара аьлла. Цунна и хӀорда тӀехь ву моьттина, ша латти тӀехь ламаз деш вара аьлла. Шамил. ТӀаккха делахь дийр ду, хӀинца хьуна хӀун лаьа? Хьо ша чохь вахкалийтар бохуш Ӏаш вара, хьуна луучу метте вахийтар ву ша, хьуна хӀун лаьа аьлла. Шемал тӀехь эгӀаргаш бойла, Зелимхан, иштта эгӀаргаш. Иштта. Вуьйцуш хезий? Иштта бойла. Вай цигахь долуш хилла, иштта цигахь долуш хилла? Вай ДегӀастахь долуш хилла. Дара. Тхо ДегӀастахь долуш хилла. Дара. Хилла. ДегӀастахь, тхо ДегӀастахь долуш. ДегӀастахь туркой, иза Хьажа Ӏабдалли, иза Мисас хилла. Товсут. Товсут Хьажа. Царна юкъахь Ӏанди Хьажа вон и хиллий царна? Султан Хьажа, и СаӀид, Закария, и кхоъ. Иза ДегӀастахь, ДегӀастахь йоккхур ю шаьш. Иза СаӀид Паша Ӏарах цунах СаӀид. И СаӀидах Амир вийр шаьш, аьлла бахана иштта. ТӀаккха иза баханчу хенахь, суьйраша бен вайнаха тӀом бина бац. ГӀазкхечуьнца. ТӀом ца бина. Суьйраша бен. Суьйре тоьлла бац. Нохчий болчу чу веана СаӀид-паша. Нохчаша аьлла, вела, хьан иза ваша цо, хьукумат. Оьрсийчуьнца тӀом шайн балур бац, шайн йоккхай тоьпаш яц. Сиха лоьхучул топ яц, сиха лоьхучерг вуй, мисар лоцу. И яц шайн. ТӀаккха тӀехула хьуьйсуш, муха кема а дац шайн, тӀаяр. Шайн цуьнца тӀом балур бац, хьайн гӀайгӀа эхь бийр боху, хьайн нахаца хьайн луур де аьлла, вайнаха тӀеэцна вац. Буьйса а яккхийта, дика а кхаба, вукху шайн суьйраш дӀавелла вайнах. Ножирца баьхкина хилла хьуна уьш. Баха, баха, Ножирца. Эццехь тӀаккха и. Гулбелла вайнаха цуьнга: «Хьо цигахь Ӏар, оха хьуна гӀо дийр дац хьуна», – аьлла, вахана, Соьлжа дӀавахана. Делахь, шаьш дигар тӀе баьхна, бус дигар шаьш боху Солтан-Хьажас. Бохург суьйна болуш. Делахь, шаьш дигар ца баьхьара боху. Гуш болун кхуьш, ген кхуьш. Солтан-Хьажас дийцар. ХӀокху схьадаьхкича, хӀокху схьакхаьчча, ярташ дерзор, хьайбанаш кхабар, бахам муха болийна? Кхалхар, лаьмнаш дар, маьждигаш дар, иза хаьий? Цигахь дуьххьара баьхкинчу хенахь иза могӀаршка хевшина. Иза могӀаршкара тӀаккха цхьацца шайнаш цхьа чу хаьа, тӀебилла эрз бац, тхов. Хьуьнах болу хи жӀаьллуш яхьаш, и жӀаьллуш, и тхов тӀе а тухий, тӀаккха и ца боппар а биллий, иштта хьуна шайн чу ховшийна хьулбан. ТӀаьххьара дара иза цӀенош иштта. Дуьххьара баьхкинчу хенахь. Иштта хьуна дела цара. ТӀаьхьа тхо даьхкинчу хенахь, даргӀахь эрз бара, дечиг яра, гӀаргӀаш дара тхо даьхкинчу хенахь. ТӀаккха баха бохуш дера. ТӀаккха исс шо даьлчахь, шен ваха таро ма йоьду боху. Тхо и Туркойчохь хьеделла, тхо иштта даьхкира. Туркойн мотт эцна хьамийнера? Туркойчохь. Туркойн мотт ма хӀинца суна Ӏарбечо дика хаьа. Курцойниг хаьа суна, делахь а, туркойниг санна ца хаьа, цигахь бийцаш бац. Курцойниг бийца. Курцойниг ца буьйцу, туркой цигахь волуш даьхкина, тӀаккха цул тӀаьхьа туркойн мотт ца буьйцуш меттиг яц. Туркойн мотт буьйцуш бара. ХӀинца а дукхахьолахь туркойн мотт буьйцуш меттигаш йогӀу. ТӀаккха туркойн мотт суна, Ӏарбийн мотт суна туркойниг санна хаа а ца хаьа. Ярташ чудерзор, езаре хьай, тхо схьадаьхкинчу хенахь. Дахни кхочуш. Тхо схьадаьхкинчу хенахь вайнахехь гезаре хьайбанаш дара, тӀаккха мохк бара туркочо белла. И цаьрца тхо зударий, бераш, тхо хӀокхуза Шемахь дитина, тхан да тӀехь, тхан деваьрий схьабаьхкина, бӀаьстий. ТӀаккха схьабаьхкичахь, схьа ма кхаьччинехь хьайъа шуьйхан цигахь, йокъа хьайъа шуьйхан хилла. ТӀаккха болх бан зӀажарий, тӀаккха кхечарий, иза вацаре вежна вон. Иза кхаш эцна, хьайъа шийла, тхан дас, тхан деваьрша. Юха тӀаьхьа тхо машен Даркъе кхаччалц а ца яцара. Иза машен Даркъе далий, юха Даркъе схьа ворданаш цига а далийна, тхо даьхкинчу хенахь, гӀеххьа йоттарш хилла доьзал, Шемара схьабаьхкинчу хенахь, гӀеххьа йоттарш хилла хьайъа ши. Иштта цхьацца и далий. ТӀаккха и мохк боькъучу хенахь, туркоша бекъна бу, вала вайнах шайна бекъна бу, иштта юьрта юьлчу хенахь? Туркочо Ӏамманера чергазий хьалхе баьхкина ма бара, вацаре. И ИбрахӀим-эфенди, Мухьаммад-эфенди бохуш, СаӀид-муфтигӀера да, Мухьаммад-эфенди, уьш пашаташ бара. Уьш баьхкина, цара бекъа нахана мехкаш. Бекъар и тера хилла, амма ну кехаташ Шемахь луш дара. Топа, топа. И топа хьесапе, и кехаташ Шемахь луш дара. ТӀаккха Шема а бахана, тхан деваша, Дауда да Ботия, Ойгумма, важа бер вара цуьнца. Иштта цхьа кхоъ-виъ вахана Суринере, и цара тӀаккха и Шемаре, и паспорташ иштта, и гушаташ дийца. Мирза-паша, Сундур Мирза-паша, ма вара вуьйцуш? Мирза-паша, и тӀаьхьа хилча, тӀе я яц. Яц. Хьалха ИбрахӀим-эфенди, Мухьаммад-эфенди, эфендиш ма ара и туркоша. И уьш волчу хенахь Мирза-паша тӀе яцара. Хьахош вацара. Уьш дӀабевлла, тӀаккха СаӀид-муфти бохург, хӀара Дима вара, цуьнца уьш дӀабаьллачу хенахь, тӀаккха Цул тӀаьхьа хӀорш кегий а хилла, и Мерза эскарех яздина. Иза хенахь, хьуна мотт хууш хилчхьана, забыт вора туркочо. Туркой мотт хууш хилчхьана? Туркой мотт хиъчхьана, забыт вора. И Мерза-Паша ша деш а вацара. И туркой мотт хаьа, и забыт вина, и церан тӀаккха хьалаваьлла, Мерза-Паша тӀаккха цул тӀаьхьа хилла. И вайнах Озаркъе бахар дагадогӀий хьуна, меттиг лаца, боьда иштта варнаш эца бахана бу-кх уьш? Мичахь? Озаркъе. Озаркъе, бисмилла, дуьххьара Озаркъе болх цаьрца ваханарг со ву цхьаъ. Цхьаъ. Хаа даккхой муха дара а? Цаьрца.